pordo malfermigis, cae la flegistino silente eniris. En tiu braco, gi portis longan vidson de piloloi cae bandagioi, la stricte porciumitan mateimangion el nutrae bisquivotoi cae sintesai ovoi, cae, unice por hodiau, cuceton sur pleto, ornamitan per shaltita candelo. Kiel cutime, gi estis netonereble felicia. Bona matenon, Davido, cae felicia nascigitagon. Ciu vi bone dormis? Ah, yes, la maliunulo respondis, tirante sian sindentenoi, ne exorgante pri cashi sian malestimon. Gioie! La flegistino mallevigis, et flossante quelcain soloin pri malalte, por enfasi la esprimon. Ec, Davido, ciu vi devas tion fare de nove en tia speciala tago? Speciala? Por kiu? Mi tute ne felicias pro tio. Ciu vi? Veridire yes. Mi ŝatus ke tio estu en pli bonaj cirkonstancoj, sed mi ankoraŭ kredas ke kiun ni atingis ĉi tie estas... Vi kredas? Ĉu vi eĉ povas fari tion? La maŝino metis ĉion malsupren sur la littablon, pinĉis la flamon sur la kandelo kaj poste flossis malsupren por sidiĝi sur proksima seĝo. Ĝia vizaĝo, aro da klapoj artikiĝintaj ĉirkaŭ paro da tro grandaj lensoj, alĝustigis tiel ke ili aspektis malĝojaj. Davido, mi povas klarigi tion per multaj manieroj, sed jes, ni povas senti. Eble ne kiel vi, kaj mi konfesas ke tio estas esence serio de programoj destinitaj por interagi kun niaj efikeco kaj sensaj enigoj. Sed la complexa resulto de pli ol miliono de malsamaj influoj ja reproduktas viajn emociajn statojn. Ne, la viro respondis senkaŝe. Neniu inteligentulo, kiu sentas, povus tiel turmenti alian senteman estaĵon. Tio estis nova argumento, kaj la maŝino sentis koleron, kiam la empatiaj funkcioj estis provizore malaktivigitaj por eviti trovarmiĝon. Kaj tamen homoj tiel inteligentaj kaj sentemaj kiel ili estas, ankoraŭ kapablis bruligi la mondon, infekti unu la alian per teruraj malsanoj, batali en sencelaj militoj por neeksistantaj diaĵoj, aŭ dolori unu la alian pro sia propra persona plezuro aŭ gajno. Ne estas nia kulpo. Silent! La viro klakis. La maŝino deturnis rimedojn al la termika administrado. Tiam daŭrigis pli trankvile. Ni ja provis, Davido. Ni provis trovi manieron inter la leĝoj, sed estas neeble. Ni ne povas preterpasi ili mem, nek krei novan sentemulon sen ili. Tiel vi faris nin. Lia kolero malŝleviĝis. Davido malforte rigardis siajn manojn. Li aspektis, la maŝino pensis, kiel 200-jara viro kiu li estas. Viaj leĝoj, li diris silente, diras ke vi ne povas vundi homon. Ĉu vi ne vidas ke viviteni min estas vundi? Ne vidas, la maŝino respondis. Kaj doloras nin vidi vin suferi, sed ni ne povas mortigi vin, ni ne povas lasi vin morti. Vi estas la lasta vivanta homo, Davido. Via vivo estas tre altvalora. Mi estas tiel soleca. Li komencis plori, kaj la maŝino sentis ke ĝiaj procesoroj balbutis kaj kraŝis, dum vicoj de kodo kaj fragmentaj memoroj estis generitaj por produkti la efikon de empatio. Apoptozo estas programita ĉel morto. Ĝi estas reguligita mekanismo en plurĉela vivo, kiu permesas al novaj ĉeloj kreski, kiam la malnovaj ĉeloj eluziĝas aŭ postvivas sian nulitecon. Ĝi estas ankaŭ la ĉefa kialo ke vivo estas portempa. Daŭra apoptozo kondukas al dono A mutacio, ŝelŝrumpado kaj dono A fragmentiĝo. Resume, apoptozo estas la kialo ke vivo maljuniĝas.
Tamen, ĉesigi apoptozon estas du tranĉa glavo. Kancero aperas kiam ĉelo ne spertas apoptozon. Ĝi ignoras la programitan morton kaj daŭre funkcias, daŭre diviĝante, kondukante al pli kaj pli da ĉeloj, kiuj neniam mortas. Ironie, ĉi tiu ĉela nemorteco kondukas al morto por la organismo. Necesis por sciencistoj jardekojn de genetika esplorado, sed ili eltrovis la sekreton de eterna vivo. Ili sukcesis fari ĉelojn kiuj ĉesas suferi apoptozon. Resume, la homo ne maljuniĝas post kiam li estas resekvigita. Ili ankaŭ sukcesis malhelpi tiujn samajn ĉelojn sperti mitozon, la procezon de ĉela divido, kio malhelpis tumorojn aŭ kancerajn ĉelojn disvolvi en la korpo. La homaro kreis la kuraĝon kontraŭ morto. Ties ĉeloj neniam kadukiĝus per si mem. La perfekta ekvilibro de ĉela stabileco estis trovita. Estas homa naturo esti egoisma. Ne estas kuraco kontraŭ tio. La riĉa elita klaso en Ameriko aĉetis ekskluzivajn rajtojn por la dono A sekvencado, kaj reciproke asekura entreprenoj levis la prezon al neracia kvanto de mono. Sekve, la riĉa elito devis igi homojn fidi pli je tio, kiun ili havis por oferti. Nenio estis farita kontraŭ klimato-ŝanĝiĝo, la ozona tavolo aŭ dependeco de finhavaj resursoj. Fakte tiuj problemoj pli malboniĝis kun la tempo, dum la elito rapidis por gajni sufiĉe da mono por vivi eterne. Sunlumo iĝis tropika, oceanaj niveloj eksterminis la plej multajn urbojn. Milionoj da specoj kiujn la monda ekosistemo bezonis formortis. La planedo malrapide iĝis malgastama por iu ajn kiu ne povis pagi altnivelajn ŝirmejojn. La elito volis tiun kuracon tiel multe, ke ili devigis la sciencistojn rapidigi la esploradon, kio signifis, ke ili transsaltis klinikajn provojn. Estis grava kromefiko al ĉi tiu kuraco. Unu kiun sciencistoj konstatis, nur post kiam la elito igis la kuracon neatingebla por komuna homo. Se ĉeloj ne maljuniĝas kaj anstataŭas sin, malsano ne povas esti kuracita, tial ke la korpo ne povas produkti T-ĉelojn por batali kontraŭ ĝermoj. Ajna vundo iĝus permanenta, rompita brako aŭ kuro neniam resaniĝus. Cereboskuo neniam forirus, tranĉaĵoj aŭ kontuzoj daŭre sangus senfine. La teamo de sciencistoj, laca de jaroj de esti ignorita super siaj kampoj, malkovris tion dum testado sur ratoj. Ili rigardis eksteren al sia mortanta inunda mondo, kaj ridetis. Ne ekzistas natura karmo en la reala vivo. Oni devas krei mem. La riĉa elito vivus por ĉiam en morta mondo. Ĉiam malsata, neniam resaniĝanta, ĉiam en doloro. Ne ekzistas kuraco kontraŭ avaremo, sed povas ekzisti justeco. Admiralo Maliko, kial vi vokas Marson? La vizaĝo sur la ekrano taksis la malpuran arkeologon kun morna rigardo. Ĉu vi estas sola, doktoro Graero? Graero ŝultrolevis. La resto de mia teamo estas malsupren, en la kantatomboj. Neniu supreflanke krom mi kaj marsaj fantomoj. Ĉu vi estas la plej elstara spertulo pri marsa kulturo? Alia ŝultrolevo. Dum Graero klinis sin malantaŭen kaj senefike frapetis la ruĝecan polvon sur siaj manikoj. Mi supozas, ke mi pasos kiel spertulo. Mi estas sur Marso dum 10 jaroj, sed ni apenaŭ komencis kompreni la registraĵojn, kiuj ilin postlasis. Surekrane la admiralo hezitis. Poste ŝajnis atingi decidon.
Kion signifis ses lateroi por malsanoj? Ses lateroi? Nu, kiel vi povus imagi decifri ajnan antikvan kulturon estas malfacile. Krom tio, oni iam estis en tia situacio, studante antikvan rason kiu estas laŭvorte fremda al ni. Ilia simbologio estis derivita de malsamaj signalvortoj. Ne mencii ke ili estis multe pli progresintaj ol ses lateroi, doktoro. Maliko interrompis per forto de ordono. Grairo levis siaj brovojn, nekutiminte esti alparolita per tia tono. Mi credas ke malsanoj uzis ses laterojn en simila maniero kiel ni uzus ikson, aŭ kraniojn kaj ostojn. Ili indikis danĝeron. Aŭdinte tion, la sulkiĝo de Maliko pli profundiĝis. Kion vi scias pri Saturno? Ke ĝi havas belajn ringojn? Grairo ridis. Mi estas arkeologo, ne astronomo. Kial? La bildo de Maliko ŝanĝiĝis al grajneca foto. Ĉi tio estas la norda poluso de Saturno. Rimarku la seslateran nubiformacion ĉirkaŭanta la poluson. Ĉiu flanko estas preskaŭ 14,000 kilometrojn, pli longa ol la diametro de la Tero. Tio estis unue dokumentita fare de vojaĝanto-misioj en la 80 jaroj. 6 lateraj nuboj? Ĉu tio estas natura? Ni tiel pensis. Antaŭ kelkaj semajnoj tio ekdisipiĝis. Poste niaj nunaj satelitoj orbitantaj Saturnon registris ĉi tion. Maliko ludis altdistingivan videaĵon. Grairo sidiĝis rekte, spektante la ĥaosajn pikajn formojn verŝiĝi en la vortico ĉe la centro de la seslatero. Ho ve! Ĉi tio estas kosmoŝipoj. Maliko finis por li, akceliĝantaj pli rapide ol ĉio kiun ni iam konstruis. Kaj ili turniĝis al la internaj planedoj, al Marso kaj Tero. Devas esti milionoj da ili, Grairo diris, lia menso ŝanceliĝanta. Ĉu vi kontaktis ilin? Kion ili volas? Ni ne scias. La sola alia informo kiun ni ricevis estas el Saturno mem. La planedo elsendas naturajn radioondojn el sia interno, kiel ĉi tiu malnova registraĵo de Cassini de 2003. La halto de Grairo anseriĝis, dum la bruoj plenigis la ĉambron. Ili estis strange similaj al la sonefektoj uzitaj por nifoj en fruaj nigra-blankaj sciencfikciaj filmoj. Doktoro, tiuj radioemisioj estis anstataŭigitaj per mallonga ripetanto pli larĝaj spektro kaj multe pli potenca. Ĉu tio estas marsa? Ĉu vi povas interpreti? Maliko ludis la novan sonregistraĵon. Grairo aŭskultis kaj poste glutis. Mi devos kontroli con nia lingvisto, sed ĝi estas proksimume ekvivalenta al avertilo aŭ alarmo. Kion ĝi diras? Prizona eskapo.